Okay, so nish tá can fálam Conas ionad a dhéanamh agus Conas uimhreacha a scríb in ionad litreacha. So tás nómad amach le ceist sin an slíosfar le seo. So dearan ceist a haon an seo i Cleachtadh 8.3 má tá x cótham le 2 agus y cótham le 3 feadh luach ga cearnú seo. So cad é x mód a 2. So an seo is féidir leat just scríobh in ionad x scríobh 2. So tá 2 mód a 2 so sin 4 sin é uimhreacha. So an sin an cé ceann eile 3x. Well 3 in aice le x agus mar sin scríbhmid a lúbín an x. So 3 in aice le 2. Agus cad is pre le 3 in aice le 2 an seo agus 3 in aice le x. Well cílíonn si sin ulrú. Okay, so is féidir leat smíanamh ulrú. Okay, bracéadí cílíonn si sin ulrú. So 3 fá 2 sin 6. Sin uimhreacha. Okay, 4 in aice le y cílíonn si sin 4 fá cibé rud atá going na haig y. So 4 fá 3 sin 2. Sin uimhreacha. And ish tá gá rud ann. We have gá terma. Sé y lúda 8. But ladamid a raig mar is gná. Sé fá y sin sé fá 3 lúda 8. So sin 8 lúda 8. Agus sin 10. Le 4 lúda 2. So sin 2. Okay, dwad eile. Sé A mód a 3b sin sé fá 4 mód a 3 fá or 2. So sin 24 mód a 6 agus an sin ag a deire sa migéad. So sin 3. Is 5 sin 5 fá 4 lúda 2 fá 2. So sin 5 lúda 4 sin 6. Okay, A fá B, so sin 4 fá 2. Is féidir leat an dá rud a chur bracéad más malad. Ní déann sé 1 cíl. Or ní déann sé difriocht. Sin 8. Okay, mar bhfuil x dúilteach. Tá sé I bhfad níos crunne chun lúda chun lúbín a chur ann in ionad an x ar dús. So just scríbh ein áit bhfuil an x scríbh do lúda 2 an sin lena right. We had lúda 2 mód a 4. So an seo ní déanann sé mar an défricht. It's just lúda 2 mód a 4. So an gnárád an seo 4 lúda 2 sin 2. Okay, so ní déanann sé mar an défricht an seo. But sa dárad 2 fá lúda 2 sin lúda 4. So sin é uimhreacha. So mar hampla níl sé 2 lúda 2. Bheadh sé sin ní cheart. So sin an fágúil se go má lúbín na chur in aice leis sin ar timpeall an lúda 2. So bheadh sé sin cá na 9 agus bheadh sé sin ní cheart. Okay, so an seo 2 fá lúda 2 is lúda 4 mód a 8. So sin mód 4. Sin é uimhreacha. And sin lúda 2 lúda 6. So sin lúda 8. So feadh an seo seans gur bé an na tain áiteanna a bhí sé seo carach ná nuair a bhí tú ag ulrú. Ba tharlíonn an botún seo an méid sin uaireanta scríbann daoine 2 lúda 2 cóbhla 9 agus cuireann sé sin go mór isteach le daoine súscaí an áir teist. So bí cuairmach nuair bhfuil x dúilteach go háirithe go dtúsáideann tú bracéad.